Rijchari hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchik qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Pantaykunata chiqanchay. Buen día, hermana Inocencia. Recién chamoni noqa. ¿Sabes imach pasó ñanñapi? Buen día, hermano Beni. Ima pasawasunki, imajtin tarde chamunkiri. Ay, ñanñapi trancadera maypuni kasqa ma usqhay pasamuni hinachu. Chaymanta waqladunta hamusharqani, pero waqladun ñanña yaykumuni. Chay ñanñaqa waqladuman tukukapusqa chayman kutirikamunaykam p'unchayarpun ari. Ay, hermano, pero chay chiqanta yanta hamunay karqa, chay yanllata ama waqladunta yaykumunaychu karqa. Ah, chaymantañ maytapuni arrepentikuni ari, pero hinapis charqamuniña. Hermano Benigno, chayman yacharikusunchik. A ver, imachus pasan Pedritota, uyarina. Abakunas, yaykumillachaqña, clasesniykichisman yaykumillachaqña wawas, timbre tukanña. Ya, profesor, ya, ya. Kunan diaqa wawas, askha palabrasta kunanqa dictamusqaykichaq sumaqta atiendenaykichaq tiyan. Picha dictasqayta askha palabrasta escribenqa chayqa, ingata hap'inqa. Kusa, profesor. Pedrito, qala chayachkan noqa atipasqayki. Ya, Juanita, noqa astawan askha atipasqayki, noqa askhata escribisaq, noqaqa chay t'inka noqapaq kanqa. A ver, qhawarisunchik, atipanakupaq noqa ganasqayki. Wawakunas, ña tukunkichñachu, chay dictadota dictamurqay chayta piskunañataq tukunkichis. Noqa, profesor. Noqapis. Noqapis, profesor. Wawakunas, chunka palabratan dictadota qomusaykichis. Chay chunka palabramanta mayqanchus ñawpaq tukunkichis chayqa, chaykaq t'ingata hap'inqa. Pispatach askha palabras escribisqa kashan chaykunapis hap'illanqataq askha t'ingata. Pedrito, a ver, rikuchay, mashkha palabrasta ruwanki. A ver, qhawari, a ver, noqaqta ashkha kay palabrasta qhawachisqaykichik, a ver, ashkhatapuni noqa ruwarpani, atipaykiña noqaqa. Ay, shitunku, ashkhataña ruwarqankiqa. Ay, Pedrito, ni kayta profesor niwarqanchis ruwananchiktaqa, waj palabras churashankiqa. Achay profesor mana cuenta qukunqachu, noqa yapaykullani ashkha palabrasta. Pay nirqaqa, ashkhata palabrasta ruwanaykichik tiyan, chay t'inkapiwan nirqa, noqa tukuylatuma inventaykukuna, chay ruwaykuna ashkhata. Mana waliqtachu ruwashankichayta, Pedrito. Profesor phiñakunqa, ni t'ingata hap'inkichu. Ama riqochinki chayta, noqalla chaytaqa ruwarqani. Sino mana t'inka hap'isuncharin, astawan ashkhata yapaykus palabrasta, ya. Qanpis yapaykulla, ya, ashkha palabras yapaykuy. Mana noqa yapasaqchu. Profesorlla nin chayllata ruwanay kashan. Sayaychaq, sayaychaq, a ver, ñapis tiempo pasanña kunanqa. Revisasqaykichaq. A ver, Juanita, maytaq chay cuadernoyki qan primerota apami cuadernoykita revisanaypaq. Ya, profesor, kayqa. Juanita, 15 palabraslla dictamurqani, kusa pacha qampataqa. A ver, Pedrito, qampatari apami cuadernoykita, Pedrito. Ya, profesor, kay noqa apamushaniña. A ver, maytaq rikusaq chay palabras ruwasqaykita. 15 chunka noqa dictamuni, maymantataq kayta yapaykunki. Qan, profesor, nirqanki, pero ashkha palabrasta qanqa ruwaychaq niqtiyki noqa ashkhata ruwarqani, inventakurqani ima, profesor, t'inka hap'inaypaq. Noqa nirqaykichis, noqa parlasqallayta escribinaykichik karqa, mana waqladumantaqa anotanaykichikchu karqa. Kunanqa t'inkaqa mana qampaqchu kanqa, Pedrito. Astawanqa kasuwan Juanita paypaq kanqa chay t'inkaqa. Ay, pachi, profesor. Hermana Inocencia, imayna rikch'asunki chay Pedritomanta yachakusqan? Ay, hermano, profesorta kasuspa ruwasqa, chaymanta kasuspa ruwasqanpita ashkha kusas letras escribikusqa. Chaymanta valichincha profesorqa. Premio hap'inanpaq profesorpa nisqallanta ruwanan karqari. Ari, hermana Inocencia, chayman rikch'asqata kay pachapiqa runasqa ashkha imasta ruwarakunku wiñay kawsayta tariyta munaspa. Diosmanta qillqasqari chayqata yachachiwanchik imata ruwaspachus wiñay kawsayta tarinata. Chaytaq kashan Jesucristollapi tukuy sunqu creespa. Sichus pipis munan waj imatapis ruwaspa, Dioswan allinyachisqa kayta chayqa, chay Pedrito hina paypis pantasqa kashan. Imaraykuchu Señor Jesucristolla salvay atiwasunman. A ver, uyari kay Tata Diospaj qillqanta. Kay Efesios libropi iskayqa t'aqapi pusaqqa chijllaypi jisq'unninpiwan kashan. Diospaj qhasilla k'acha yanapayninniqta creeyrayku salvasqa kankichej. Chaytaj mana qankunamantachu hamun. Mana chayqa Diospaj qhasilla jaywasqan manataj ima ruwasqanraykuchu salvasqa kankichej. Ama pipis hatunchakunankupaj. Wawqi, chiqamantachu yachanki? Imaynatachus pipis atinman Dioswan allinyachisqa kayta? Pichus waj imakunapi atinikun salvasqa kananpaj? Chay runaqa pantasqa kashan. Hermana Inocencia, listoñachu kanki uj versículota yachakunapaj? Ari, hermano Benigno, listoña kani yachakunapaj. Kunantaq yacharikusunchaj kay Efesios libropi iskayqa t'aqa pusaqkaq chillayninpi jisq'unnintawan. Diospaj qhasilla k'acha yanapayninniqta creeyrayku salvasqa kankichej, mana chaypaj hina kashajtiykichej. Chaytaj mana qankunamantachu hamun, mana chayqa Diospaj qhasilla jaywasqan, manataj ima ruwanasraykuchu salvasqa kankichej, ama pipis hatunchakunanpaj. Noqañataq yacharikusaq Diospaj qhasilla k'acha yanapayninniqta creeyrayku salvasqa kankichik, mana chaypaj hina kashajtiykichik. Chaytaj mana qankunamantachu hamun, mana chayqa Diospaj qhasilla jaywasqan, manataj ima ruwanasraykuchu salvasqa kankichik, ama pipis hatunchakunanpaj. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunantaq takirisunchej kay q'umir himnarimanta 93 takiyta. Dioswan purinapaj wakichikunachej munakuynin hatun tukuy wawasninpaj. Dioswan purinapaj wakichikunachej munakuynin hatun tukuy wawasninpaj. Ñoqa risierqani pantay laqañanta, Señor Jesús llami kuyaspa salvawan. Ñoqa risierqani pantay laqañanta, Señor Jesús llami kuyaspa salvawan. Señor wampurisaq tukuy kawsaynipi kusikuyllapuni sonqoyman hamuwan. Señor wampurisaq tukuy kawsaynipi kusikuyllapuni sonqoyman hamuwan. Ñoqa risierqani pantay laqañanta, Señor Jesús llami kuyaspa salvawan. Ñoqa risierqani pantay laqañanta, Señor Jesús llami kuyaspa salvawan. Wawasninkaqmanta amata hukllapis karunchakunachu Dios tatanchikmanta. Wawasninkaqmanta amata hukllapis karunchakunachu Dios tatanchikmanta. Ñoqa risierqani pantay laqañanta, Señor Jesús llami kuyaspa salvawan. Ñoqa risierqani pantay laqañanta, Señor Jesús llami kuyaspa salvawan. Pichus qhesachajta mana kasukuspa perdonta manami paypaj kanqañachu. Pichus qhesachajta mana kasukuspa perdonta manami paypaj kanqañachu. Ñoqa risierqani pantay laqañanta, Señor Jesús llami kuyaspa salvawan. Ñoqa risierqani pantay laqañanta, Señor Jesús llami kuyaspa salvawan. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.